Amashomero agarikubi garimu Rubondo Primary School, Kashojwa na Kayenje kandi nibagira ngu ekizibu n'okugira ngu gahereire empungi. Osha abaana nabo bakanyire ahabw'okugira ngu zihereire host empungi zikwatana n'abaana ba host community nibazamu babijurirana oshanga enamba yaabo yaaza ahaiguru kyatureetera obuzibu nk'omu ntebe nk'omu byigo, nk'omu classes, nangwa obundi oshanga n'abashomesa batakubaasa kubahika na n'ebitabo by'okwegyeraho. Bamwe aha beebembezi b'amashomero aba batugambiire ebizibu ebi barikurabamu n'ekirikureetera bagyemeserezibwa kushomeseza ahansi y'emiti. Twine abaana rwenda, baine abaana 1095 kandi classrooms twine classrooms munaana zonka. Hati abaana baremwa kuhikamu so tuba forced tube twineho neya aha tukaba twineho class endijo eya collapsinga so classrooms za collapsinga zabaire ziri so twaba forced abaana abo bamwe kubata aheeru meanwhile tuku planninga oku turafune classrooms ezindi. Noshanga amashomero gaitu ahabwe budget ei tukuba tukozire abaana bakanya baaba baingi nahabwekyo ku okuheza kwija oshanga obundi classrooms ezi tukuba twineho abaana bazikira kandi obundi oshanga na na Abashomesa abu twine, teacher pupil ratio, batabaasa kuhika na n'abaana abo. Beitu we omujwekyerwa wa Purezidenti omuri Isingiro agizire ngu abaana boona n'obu baakuba bari empungi ngu baine obugabe bw'okushoma nikwo kushaba ngu habeho okugumisiriza bamare kwombeka. Omurimo gw'okushoma ti kiraasi ei waazamu, okushoma n'oku waacwamu kukora. N'ahabw'ekyo abaana itwe nitwongyera kuteera omuranga mwije mushome, Ekyo eky'okugira ngu kiraasi tizaabaho, haaba hari nk'ekereziya nainga ekanisa naki, nimubaasa kutuyamba abaana bashome. Orikukora eby'obwegyese omuri Isingiro agizire ngu hariho enkwatanisa nungi ahagati y'ebitongore ebikuha obuhwezi omu disiturikiti egi. Developing Partners, twine Window Trust, twine UNHCR, twine UNICEF, nitukwatanisa hamwe kureba ngu ekyo kyaheza kubaho twayombeka classes zirikumara kureba ngu abaana boona babone ah'okushomera. Gashakwa Ruth Nuwamanya.